Odo ti ja tu od tebe, majmo njen. Zaka, ne smij se ljužiti z onim Cezarom kretinom. Zaki pjombil kreten, pa ti si kreten, pa gledaj kak se oblačiš ti bokca. On je iz druge bande, zato se ne smiješ ljužiti. Kaj pa gledaj, pa ti si v zelenom celi ti boka, zeleni alien, dečec. Ovdje je v beli alien. Ti, kaj? Kak te nije sram to govoriti o mojem dečku, da ti pička materina, pičkasta. Pička meni, pička tebe, lička materina. Isus, ti peder jen. Deca, kaj ima, Debi! Pa kaj, dajte, ajde, da te vidimo, ajde da me šamari, ajde. Aj, buk, Kaj pa kurac joj bile? pa ljuže se s Cezarom. Koji pa taj? Z druge bande jen. Pička materina. To, pobedal sam unutrike. Ja, pobedal si to. Pogledaj mojeg dečka ti bokca, oj ga vidi. Kakav je, a? Ej, gdje si? Daj, odjebi od moje sestre, Gdje bi ti? Daj, pustite s na miru, Zako je bila od jeba kaj? Kaj je, deca? Kaj pa je ovaj tam tip? Ti odjebi od mojeg brata. Ej, smilite se. Kaj bo mi kurac taj debel tam pričal, Kaj, on nije debel, pusti ga na miru. A nek začepi pička po materina. Daj do njega. Nemoj, smili se. Pička pa materina svima, daj se smirite, Daj, ajde da te vidimo, ideš se borit proti mene, ja? Daj, nem se, niš ja boril proti sebe, kaj? Kaj? Po staračkom domu se hoću pelat. Zaka po staričnom domu. Tam su baba i njih pogazim. Dak lijevo, ajde. Ajde, bok. Ali čekaj, pogledaj moj auto. Dobar je, Dobar ko moj. isto. Jaja. Da, bok jaja. Ali... Imaš dobar auto, sigurno ga hoćeš razbiti. Hoću. Ti nisi normalno, majke mi, Zdrav, kak ni tvoj brat? Kaj, moj brat nije niš normalan. Moj brat nije niš, moj je brat normalan. Nije. kaj ima, došao si opet ti u pičku materinu, već drugi put ovo radimo, jer sam prvi put sam kad nisam snimal. Dobro, ajde, znam da sam ja to radil, ne ti, ali ajde. Kaj pa ovi su došli tu? Ej, djeca, idemo se prcati. Gdje bi, daj, Da prči se, ajde. gdje bi bi, Da prči se, ajde, da vidimo kaj tu unutra imaš. spermu. Fina marihuana, sperma. Daj ga pustite na miru, Kaj ima, Šuti ti tam. Sad budemo mi vidli. Daj nam drogu. Hvala ti puno. Care. Treba nam malo za šefa, evo, dati tam bilac. dobro, ajde, odvijebite da me tu, dajte kaj, ajde, da idemo tu, šefe. Kaj debeli? Tiho buj, idemo tut, belac. Daj, ajde, odjebite mi već jednom. I ova lepa kuća hoću da ima više marihuane, znaš, iz pedbe. Pička je materina. Tesana. Dobro, ajde, nek samo ti, da budemo ih mi vidjeli, došli budu nam za par dana pojaš budu došli, si čul? Pjesme. Aj bok! Joj, kaj je ova druga dobra, neće. Kaj?
O, kurčina bokom. Kaj ima? Pa ništa, mislim da vidim kaj delaš. Ništa, ja ništa posebno ne delam ti bokca. Kaj ima? Ništa, Kak si? nikako. Zakaj? Tak, radi ničega. Pa koji ti je kurac? Pa ništa mi nije. Ali kaj idemo delat? Pa ništa posebno. Ajde, dodjebi mi. Kaj tamo, kaj sad ne, pa tu stojimo pičku materinu, ne znam kaj da delam. Idemo vojsku pljačkat. Ja, vojsku. Dobro si čuo, pičku materinu. Idemo vojsku pljačkat. I nemoj me jebat, dobro? Nema prigovora, vojsku pljačkat. Aleluja, neke pametno, a? Da malo droge, ne, u biti neću. Pička ti materina, opa mi kolač. Bok, idemo sad lepo njihov pljačkati. Zabravim da ki ti pljačko čak nam svirao.